Setelah tadi kita batandang ya, Pak. Batandang ka pesantren An-Nikmah. Nah, malam ini, iko juragan Pak Yayat mambawa kito ke sebuah tempat kuliner urang awak yang punyo ciri khas lotek samo teh talua. Teh taluanyo. Ah, oke. Tapi sebelumnyo, dunsanak Lurah Minang TV, kami tidak bosan-bosannya selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga apa yang telah kita lakukan dan apa yang akan kita lakukan, hendaknya Allah meridhoi dan melindungi segala aktivitas kita, Pak Yayat. Amin. Amin. Dan semoga apa yang menjadi aktivitas kita pada hari ini, kemarin, dan ke depan menjadi amal ibadah. Ladang amal buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan juga dunsanak Suara Minang TV, tidak lupa dan tidak bosan-bosannya kami mengajak, menghimbau kepada seluruh pemirsa dunsanak Suara Minang TV untuk apa tu? Like, komen, subscribe, dan follow, dan follow, juga share. Share sebanyak-banyaknya. Sosmed-sosmed kami seperti di fanpage Suara Minang TV di Facebook, YouTube, channel YouTube kami Suara Minang TV, akun Instagram kami, Instagram kami juga. @SuaraMinangTV, dan juga akun TikTok kami @SuaraMinangTV. Pak Yayat, kama awak malam kini? Jadi malam-malam ko, mencarilah nan segar-segar saketek. Nan segar-segar saketek. Ah, apo tu nan segar-segar? Nan segar-segar tu adalah teh talua. Teh talua? Yo. Tapi katonyo memang punyo ciri khas yo, Pak Yayat. Makonyo, kito caliak dulu tampeknyo. Kito caliak dulu tampeknyo. Kito gali sampai dalam. Oke, dunsanak Suara Minang TV penasaran di ma lokasinyo? Ikuti terus Suara Minang TV, suaro urang awak. Mari, pemirsa Suara Minang TV. Ah, ambo pengen lo tahu, Pak Yayat, di ma tampeknyo? Tampeknyo iko di Dapur 12. Mending kito tanyo yang punyo sekalian alamat daripada iko tampeknyo ko, Salero Kampuang. Ah, ado soto, ado soto Padang, ado lotek, ado makanan pulo, ado minuman pulo. Jadi kito cubo. Suara Minang TV, ini dia. Namo tampeknyo Teh Talua Abak. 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 Abak itu bapak, ya. Abak. Culinary of Minangkabau. Mari kita masuk. Kebetulan, kok kabarnyo kawan Pak Yayat ya? Ah, iyo, kawan. Langganan. Langganan. Salah satu langganan. Salah satu langganan. SM Cafe. SM Cafe. Oke. Mari kita sigi, kita korek sebanyak-banyaknya apa yang menjadi ciri khas dari Teh Talua Abak Culinary of Minangkabau. Mari ikuti, pemirsa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ado urang kadai? Ado urang kadai, berarti lah menunggu, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ande. Ado urang kadai. Duduk, duduk. Kok lah disadio tampek atau memang iko desainnyo ko? Nah, itu kito tanyo jo tu. Ah, kita tanyo. Ande mande. Ko iyo ko, sero ko. Oke. Dunsanak Suara Minang TV, Oh, oke, oke, oke. Siap, siap, mantap. Duduk dulu aja. Nah, ndak apa doh. Udah. Kini ko kito berada di Teh Talua Abak Culinary of Minangkabau. Di ma tampeknyo ko, Da? Tampeknyo di Kapling Mandiri, Blok D, 85, 86, pas di belakang Alfamart. Oh, pas Dapur duo baleh. Dapur duo baleh. Kalau kito caliak, memang agak jauah dari kota. Tapi ko kawasan rami ko. Alah bara lamo ko? Dari 25 Desember tahun 2020 ah. Zaman Covid, eh. Ah, jadi ambo merintis ko pas di zaman Covid. Membuka pertamo di zaman Covid? Di zaman Covid. Allahu Akbar. Jadi alhamdulillah, dalam keadaan ekonomi tapuruak, ambo bisa tumbuah. Oh, memang kalau kito sigi bana, UMKM ko lah yang menolong. Yang industri gadang-gadang tu nyo tapuruak, kito masih bisa bangkit. Iya, iya, betul. Apolai makanan. Kalau makanan ko ndak pernah baranti, indak pernah tutuik, tapi lah agak-agak langang rami. Ah, apo nan jadi menu khas di situ? Menu khasnyo teh talua abak. Kalau teh talua tu urang tentu lah tahu kan. Iya. Itu minuman, memang minuman ciri khas urang Minang lah. Betul, betul. Untuk meningkatkan stamina. Betul, betul. Tapi pasti ado nan spesial. Nan spesial, hampir sadonyo sih spesial, tapi, Tapi yang mau danga-danga dari Pak Yayat, ado bana nan spesial ciek. Apo nan spesial ciek? Jadi, ado di ambo di siko. Mungkin baru ambo di Batam. Teh talua tagak bana. Op, op. Pak Yayat. Baujuang lah. Baujuang lah. Iko teh talua tagak bana, bana ko baujuang ko. Kalau ndak ada ujung, susah tu, ya. Jadi teh talua tagak bana ko, ndak sadonyo bisa morder doh. Nah, jadi khusus yang alah babini. Dan khusus ado bini di rumah. Oh, cemeeh. Pemirsa, tolong jangan dengarkan cemeeh daripada Ndak, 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 ndak bisa. Itu ndak cemeeh doh, Pak Yayat. Motivasi. Motivasi tu. Teh talua tagak bana ko motivasi, jangan dibilang cemeeh. Jadi dari 2020 apa? 2020, nah, Desember. Sabananyo kito pengen kenal. Uda namo sia namo Uda? Namo ambo Ferry. Wah, Ferry. Kalau urang mah manggia Abak. Dan kebetulan anak ambo manggia Abak. Oh, nah, jadi itu dasarnya, ya? Ah, itu dasarnyo Abak. Abak, oke. Jadi kawan-kawan pun mamanggia kami, ambo cubo Berimprovisasi lah, ya. Berimprovisasi. Mencari tambahan lah, ya, mencari tambahan. Alhamdulillah, ruponyo jalan. Dan ambo punyo konsep dari awal memang nio mempertahankan ciri khas Minangnyo. Oke, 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 oke. Pokoknyo ambo main di teh talua. Sasudah teh talua ambo main selero kampuang. Oke. Lotek samo soto Padang. Oh, itu memang ya, makanan urang awak bana tu. Jadi teh talua kan itu udah banyak. Oke. Apo memang background Pak Ferry ko memang lah di kuliner, manggaleh kuliner, apolagi spesial teh talua atau baa caritonyo? Ambo sabananyo ndak ado background manggaleh doh, Pak. Cuman ambo cubo-cubo. Lah banyak mancubo, banyak gagal. Ruponyo di teh talua ko rasakinyo. Oh, oke, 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 oke. Di teh talua ko lah Di teh talua ko lah rasakinyo. Mungkin sabalun teh talua ko alah banyak usaho yang ambo jalani, tapi yo itu, jalani gagal, jalani. Teh talua ko lah jalan. Teh talua ko lah nan jalan kini, ya. Teh talua ko ya, Pak Frek, ya, Pak. Pak Ferry. Pak Ferry. Samo, namo angko di muko samo hurufnyo ko. Enggak, maksud awak giko. Teh talua kan banyak racikan kini, banyak yang manjua kini, ya. Awak ngecek bahaso kampuang awak. What is your special regarding Oh, the special one is No, I mean the recipe, apa bedanya dengan yang lain? Karena kan beda tangan, walaupun Beda raso, betul. Walaupun takaran sama, beda tangan. Jadi yang di ambo ko, ambo nan partamo khusus talua bebek. Oh, oke. Talua itiak ko, ya? Talua itiak. Bahaso awaknyo talua itiak. Talua itiak, ya. Terus, biaso kalau talua itiak pasti identik dengan amis atau anyia. Iya, pasti. Tapi alhamdulillah ambo punyo resep lansuang dari kampuang, dari Padang. Tibo di siko teh talua ko ndak anyianyo doh. Oh, di ma Padang? Ambo Padang di Anduriang, Pak. Oh, Anduriang dakek jo ambo ko? Ah, jauah, jauah. Sinan kan ndak jauah-jauah bana, ndak lo dakek-dakek bana doh. Ah, jadi, baa mahilangkan anyia bau? Nah, ado rempahnyo dari Padang. Baimpor berarti tu? Baimpor, batua. Jadi khusus untuk rempah tu sajo? Khusus untuk rempah. Hampir sadonyo lah, hampir sadonyo. Taluanyo sajo, talua samo gulo sajo yang dari siko. Oh. Kalau teh, rempah? Teh dari siko, teh dari siko. Teh dari siko, rempahnya secara keseluruhan dibawa dari Padang, dikirim. Batua. Jadi, talua itiak, gulo, teh. Teh, ah, itu dari siko. Ah, itu dari siko, dari Batam. Tapi rempah untuk penghilangan bau anyia tu. Bau anyia tadi dari kampuang. Nah. Oke, oke, oke. Jadi, dek awalnyo ko, ambo kan suko jo minum teh talua ko, duduak di kadai-kadai, di mano teh talua, minum, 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 minum. Jadi, pas ambo dapek resep ko dari adiak sapupu di kampuang, baitu bumbu tibo, ambo cubo. Eh, kok beda ko? Iko pitih ko. Oh, itulah tu. Berdasarkan dari situ, ambo cubo, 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 alhamdulillah jalan. Oh. Sebab ambo suko minum teh talua. Oh, oke. Jadi, atas dasar kesukaan minum teh talua, itulah mancubo. Mancubo, ruponyo beda rasonyo kan. Beda rasonyo. Kebetulan dapek resep yang cocok di lidah. Yang cocok di lidah. Oh, oke. Selain minuman teh talua, apo sajo yang ado di siko? Salero kampuang. Salero kampuang. Ah, samba buruak, samba buruak. Khusus lado ijau. Oh. Nah. Ndak tarimo lado merah siko, ya? Ndak tarimo lado merah. Oh, betul. Ambo khusus lado ijau. Lado lah, jan warna lah, lado. Jadi ado goreng baluik. Nah, itu pun baluik dari kampuang. Oh, bakirim? Bakirim dari kampuang. Baluik, baluik dari kampuang mana? Betul. Dari mana tu? Dari Padang? Dari Bukittinggi. Kebetulan urang rumah ambo urang Bukittinggi. Oh, oke. Nah, jadi kirim dari Bukittinggi. Selain salero kampuang, apo lai yang jadi ciri khas? Menu terbaru, lotek samo soto Padang. Lotek samo soto Padang. Kalau di siko awak nyabuik urang, kalau di lua Padang urang manyabuik gado-gado. Ah, gado-gado. Iyo. Kalau gado-gado, kalau ambo ado khasnyo. Dek ambo urang asli Padang. Kalau lotek di Padang itu khasnyo itu asam kasturi. Oh, ya, oke, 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 oke. Dan ambo langsuang mangirim asam kasturi itu dari kampuang. Kalau kosong asam kasturi itu ambo tutuik, ambo ndak mangaleh. Ah, beko, barubah raso beko. Sebab khasnyo di situ. Tu kalau ndak ado, tu ndak manggaleh lotek doh. Nah, makonyo diusahokan jan sampai habis asam tu. Jadi, tingga-tingga sakilo, kirim baliak. Jadi, pernah cubo ndak pakai asam kasturi dari tampek lain? Di Batam ndak ado, kebetulan ndak ado. Ambo lah cari-cari kaliliang ka jodoh, itu ndak ado. Ndak ado asam kasturi? Ndak ado. Jadi, memang harus dari kampuang. Oh. Jadi, kalau di Padang, lotek itu khasnyo di situ. Iyo, memang kalau kito di Padang namonyo lotek, kan? Jadi khas lotek itu adalah asam kasturi. Asam kasturi itu tadi. Jadi itu yang mambuek rasonyo babeda. Jadi unik gitu ya. Nah. Oh, oke, oke. Dan di Padang lotek tu ndak pakai lontong. Samo ambo pun di siko ndak pakai lontong. Ndak lah pakai lontong. Sayua-sayua samo mi dah. Pak Yayat, awak kalau ndak kanai nasi ko, ndak kanai lontong ko, ndak bisa doh nak, biaso nak. Tapi memang ciri khas dari Padang, tu, betul. Dari Padang bana, lotek tu ndak pakai lontong, tidak pakai lontong dan tidak pakai, pokoknya ndak pakai lontong lah ya. Betul. Ah, ciek lai. Iko kan jauah dari kota ko. Tapi kawasan-kawasan rami. Kalau caliak pasarannyo baa? Alhamdulillah, Pak, dari awal merintis dari meja ciek sampai meja ko banyak, itu pun kadang ndak muek. Oh. Apolai kalau malam minggu? Ah, ndak tantuan doh. Kini bisa disabuik hari-hari, alhamdulillah, rami. Hari-hari alhamdulillah rami. Alhamdulillah, hari-hari. Dari meja ciek sampai kini banyak. Awalnyo dari meja ciek sampai meja banyak, itu pun kadang ndak muek. Kadang ndak muek. Ah, Pak Peri, iko kan background kan pemain bola. Yap. Apo carito kalau ado final suatu hari di siko? Wah, iko dulu kan awalnyo kan menyambut Piala Dunia. Nah, jadi menyambut Piala Dunia, ambo sesuaikanlah konsepnyo samo pemain-pemain bintang Piala Dunia lah. Oh, jadi iko menjadi sebuah daya tarik juo sabananyo. Betul, betul, betul. Jadi katiko ado live siaran langsung sepak bola, babuka di siko, rami urang. Rami, insya Allah rami, insya Allah rami. Alhamdulillah. Pak Ferry, sabalun kito lanjut, ko ado urang kayaknyo mungkin kawan-kawan Pak Ferry juo ado nan ado komen di siko. Nan partamo sakali, Udo, Rida Yose Rizal, teh talua tagak tali. Ah, jan galak Udo. Udo tagalak-galak Udo, beko Pak Yayat manyarunguik sudah tu lai. Dari Roli Aprinaldi, bulan tuo nunggu promosi, siap OTW. Ah. Ko Roli ko nampaknyo kawan ko nak? Kawan, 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 kawan. Oke. Adiak, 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 adiak tu. Dari Triono Putra M. Nan spesial bana tagak tali. Ah, konyo, konyo. Ah, iko nan tagak tali ko? Iko nan tagak bana tu. Ko nan tagak bana ko? Eh, babeda jo pinang mudo nah. Beda, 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 beda. Beda. Terus dari Riko Yulfandra. Pak Triyono di belakang layar kayaknyo. Ah. Pak Triyono di belakang layar. Nah. Ah, siapa oke. Triyono ko? Siapa Triyono ko? Triyono kawan, kawan kayak ada kawan, kawan. Ah. Ah, konyo. Ko terus tagak tali. Oh, Pak Triyono langsung menjawab. Iko original, iko tapai. Main belakang layar ajo lah, mantau-mantau, katanya. Dari Poris, lapeh juo taragak caliak abak live. Semoga laris manis. Amin, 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 amin. Kok bantuaknyo abak ko lah banyak penggemar daripada awak lai. Ih, kayaknyo gitu. Tapi ndak masalah juo abak ko, cuma abak ko kan jarang muncul nampaknyo ko. Makonyo kito ko gara-gara Pak Yayat ko mambawa kito ka siko, kalua sadolah kawan abak ko. Ba, Pak Yayat? Iyo. Terus dari Elnita Rusli, lotek memang ndak pakai lontong. Batua. Batua, iyo. Di siko ambo mancaliak lotek pakai lontong. Iyo, memang. Memang ambo pun di siko, ambo ndak lo bisa mambedakan antaro lotek jo gado-gado tu. Ah, mulai malam tu, insyaallah. Ndak, masalahnyo kalau ambo makan sorang di siko, urang rumah lo. Ndak, beko dibungkuih lain pulo. Iko yang tagak tali tadi. Pak Yayat, jan minum, Pak Yayat. Awak jo Pak Rudi. Betul, betul. Pak Yayat ndak buliah minum tagak tali doh, Pak Yayat. Macam-macam, Pak Yayat. Akhirwan, teh talua abak memang mantap. Nah, Muljambak, di ma lokasi ko, Uda? Ah, ko tolong dijawek baliak, ah, dari Muljambak. Lokasinyo di Kapling Mandiri, Blok D 85, 86, pas di belakang Alfamart, di muko Pasar BBC, dapur 12, Saguluang. Oke, Uda Muljambak, lokasi lah nyo sabuikan dek abak langsuang di Kapling Mandiri, belakang Alfamart, di muko Pasar BBC, dapur 12. Ah, ne, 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 ne. Dari Yulastri Yulkoto. Mantap, Abak. Kawan Abak nampak. Dari Sahrul Lim, ko langganan ambo ko. Ah. Yang ma ko? Udah, ko urang jauah atau urang dakek ko? Sahrul Lim. Biaso, berarti nyo pernah ka siko ko. Iya. Ah. Kalau urang ko langganan ambo ko, Pak. Apo? Nan ciek lai, Elnita Rusli nyo batanyo lo liak ah. Kalau gado-gado kuah dimasak dan dipakai kantang. Kalau lotek itu? Digiliang. Langsung digiliang. Pasan dulu baru digiliang. Pasan dulu baru digiliang. Betul. Oke, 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 oke. Ah, Uda Ferry, baliak pertanyaan kito nan tadi. Ya. Tunggu dulu, awak batanyo. Iko apo? Iko apo? Yo, Pak Yat, sorry. Ori. Iko original. Iko original. Iko tapai. Iko tapai. Iko tagak tali. Iko tagak tali. Tapi kalau kito caliak, teh talua tagak tali ko warnanyo iyo coklat pakek, nah. Iyo bana pakek. Ampiang-ampiang samo jo teh talua pinang. Kalau di ambo pinang agak beda, Pak. Soalnyo ambo pakai pinang buah, pinang segar. Pinang segar. Pinang mudo, bukan pinang bubuk. Ah, oke. Kebanyakan urang di Batam, nan ambo caliak, nyo pakai pinang bubuk. Oh, oke, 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 oke. Jadi, dek ambo ndak, ambo cari buah pinang mana. Pinang mudo ambo olah. Dan itu pun alhamdulillah lumayan banyak pelanggannyo. Bahkan ambo sakali pasan pinang tu sampai 20 kilo sakali olah. Pinang dari siko, ya? Dari siko. Nah, kini ambo lah ado langganan di siko. Kalau dulu ambo yang mamanjek. Oh, kalau dulu, Uda Ferry nan mamanjek. Awak yang mamanjek. Kalau kini lah ado langganan. Kini lah, alhamdulillah, alhamdulillah, tinggal telepon carian. Iko kalau lah ado tinggal japuik. Jadi pinang mudo nan kito olah sendiri. Olah surang. Ndak bali-bali yang lah bubuk. Ndak, bukan, bukan, bukan. Ndak bubuk-bubuk lah, ya. Bahkan, pinang itu di siko salah satu nan paling kancang. Oh, oke, oke. Salah satu minuman menu nan paling kancang, menu yang paling banyak yang order di Batu. Banyak yang order. Betul. Udo. Lai buliah Udo mambuka rasio saketek nan itu tu? Saketek lah nyo. Ya, kalau takuik bana Udo, iko dek ambo caliak, teh talua tagak bana ko, warnanyo babeda jo nan biaso. Iko, yo ado, yo rasio perusahaan. Ya, enggak. Oke, kalau rasio perusahaan itu, oke, Udo mangecek rasio perusahaan. Apokah iko sejenis rempah-rempah atau buah? Iko herbal. Oh. Herbal. Herbal pulo kito pakai. Herbal, jamu herbal, insyaallah, lah banyak yang baulang-ulang mamasan. Jadi, mungkin asal jan yang darah tinggi sajo, yo. Ah, oke. Kalau darah tinggi, jankan yang iko talua sajo, mungkin lah naiak tensi. Iya, iya, iya. Tapi kalau khusus orang darah tinggi, ado juo yang mancubo. Ado juo yang mancubo. Ado juo yang mancubo. Ado yang malawan, ado yang manuruik. Ah, betul. Ado juo yang mancubo, ya, penasaran kan? Itu ditanyo, "Bapak," malacuik, eh. Malacuik. Uda, iko kan menjadi menu andalan Uda sabana ko. Selain yang teh talua pinang lah ya. Betul. Dan iko, apo? Apakah jadi ado dari pelanggan-pelanggan itu ado semacam, apo yang kito sabuik, Pak Yayat? Semacam komen, review dari pelanggan mengenai Teh Talua Tagak Bana setelah mancubo. Yo, alhamdulillah lah, positif, banyak yang manyabuik cocok, cocok bana malah. Bisa ndak dikutip secara langsung salah satu Bahkan ado juo yang sampai bininyo nyuruah kamari. Iyo, sabana ko, Da. Sabananyo. Jadi, biasonyo yang minum iko kan berombongan. Iya, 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 iya. Biaso saling interview lah besok pagi kan. Iya, iya, iya. Baa, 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 cocok ndak, cocok ndak. Iya, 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 iya. Jadi memang lah banyak mereview dan cocok, ya, malah urang rumahnyo suruah Carilah, ya. Carilah, Pak Yayat. Nah, kok Doakanlah. Ah, doakanlah. Udo, kembali kepada niatan Udo, kan alah nampak, walaupun awalnyo iko adalah sampingan, Sampingan. tapi berkembang, berkembang, berkembang. Alah bara banyak urang sekitaran nan Udo bantu dengan mambuka iko? Paling tidak ambo bisa mambantu untuk duo urang kini ko lah bisa ambo bakarajoan di siko. Itu pun yang surang lah satahun, dan surang jalan 1 tahun. Jalan 1 tahun. 6 bulan labiah. Oke. Nah, Pak Fred, awak dari tadi mangecek teh talua. Baa kito cicipi dulu. Kita agiah live komen. Pak Yayat dulu, kalau ambo Teh Talua Tagak Tali ko jan disuruah. Kalau ambo suruah Pak Yayat minum iko, ndak bisa Pak Yayat iko doh. Makonyo awak pesan nan ori ajo. Tapi memang iko kental yo, Uda. Batua. Sebab itu tadi, sabalun ambo manggaleh, ambo sampai mancubo 10 galeh. Teh Talua Tagak Sabalun manggaleh, sabalun manggaleh, sabalun manggaleh. Ma-launching iko. Batua, ambo cubo dulu. Lah cocok, baru ambo galeh. Ambo model itu, Pak. Jadi, kalau alun cocok di lidah, ambo alun barani manggalehan lai. Alun barani, Om, Uda launching lai. Batua. Oh, oke, oke. Jadi, untuk iko, ambo yang cubo partamo. Dan memang setelah rasonyo pas, baru Uda Ferry launching, ya? Oke, oke. Ko memang mau tidak mau, ambo harus lo mancubo ko. Ko, mano abang tadi? Inyo sadang ado lo kawannyo maota, nampaknyo ado lo nan basobok dinyo di siko. Tapi Uda Ferry, baliak ka kito, iko ko kan Teh Talua ko kan minuman urang awak. Urang awak, batua. Dan dima-dima pasti kito mudah basobok dengan Teh Talua. Cuma iko dek jauah. Jauah. Urang jauah ado nan tibo nak? Alhamdulillah, Pak. 2 satahun manggaleh ko, 2,5 tahun manggaleh. Alah duduak di siko mantan gubernur, Pak Isdianto. Ai? Alah duo kali. Duo kali pulo? Duo kali. Duduak ka siko, Pak? Duduak kamari, makan selero kampuang samo minum teh talua pinang. Nan jauah-jauah tu, ha? Nan jauah-jauah. Oh. Terus ado anggota dewan, Pak Muhammad Fadli. Beliau termasuk acok. Baru Rabu patang terakhir beliau kamari. Ah, oke, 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 oke. Terus ado Buya Safari Ramadan pun alhamdulillah lah pernah kamari. Alah pernah juo kamari, yo. Berarti iko dari muluik ka muluik nampaknyo, nah. Batua, muluik ka muluik. Muluik ka muluik, tapi untuk menu nan ciek ko? Hampir sadonyo sih. Hampir sadonyo. Hampir sadonyo. Cuma kalau untuk Uda Ferry ma-launching ciek iko ko dari muluik ka muluik se nan mamasan ko? Sabananyo yang ciek iko, Pak, iko alun ambo publis lai ko doh, ko hari partamo ambo publis ko. Biasonyo yang Tagak Tali ko, menunyo baru muluik ka muluik. Berarti muluik-muluik itu, sebab kita informasikan bukan ka apa-apa, ka ibu-ibu dulu kan? Jadi di daftar menu iko ndak ado. Jadi kalau ado yang datang berarti nyo tahu dari kawan. Oh. Nah. Baa kok ndak balatakan di menu? Nah, itu kito batanyo lo ka Uda Ferry dulu, nah. Mungkin itu salah satunyo. Yang pertama, ambo pun pede. Jadi, ambo masih marabo-rabo lah, tapi Maraba-raba, bukan marabo-rabo. Marabo-rabo berang-berang beko. Maraba-raba, jadi, ya, setelah jalan sampai kamari, ternyata memang banyak peminatnyo. Ternyata memang banyak peminatnyo. Peminatnyo. Dan itu pun alhamdulillah banyak yang cocok. Sabananyo sabalun iko ambo lah mulai pikian, kayaknyo lah harus wak publis, harus wak buek menunyo gitu. Jadi, secara tidak langsung ataupun langsung, kami yang mampublis partamo ko. Batua, batua. Tapi Pak Yayat, ambo cubo Pak Yayat dah. Siap, siap, siap. Awak lah bisa katakan. Manga Pak Yayat ko? Makonyo lamak. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, Pak Peri, awak pernah dengar cerita, awak pengen Pak Peri cerita baliak. Pertamo kali Pak Peri buka usaho yang ado langganan yang juga expertise dalam teh talua tu, bisa nggak Pak Peri ulang cerita tu baliak waktu pertamo Pak Peri buka teh talua tu? Jadi, awal buka itu, ambo masih takana itu 25 Desember tahun 2020 ah. Pas di hari Jumat. Jadi, di hari pertamo tu ambo mangaleh, jadi support kawan-kawan lah, alhamdulillah. Ya. Jadi, pas kawan-kawan datang, pertamo mancubo, "Eh, kok beda? Ya, kok beda dari yang lain?" Dan ambo pun sebenarnyo lah tahu memang beda dari yang lain. Cuman ambo kan manengok komentar dari kawan-kawan. Iya, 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 iya. Bia kalua dari muluik kawan-kawan yang mancubo gitu. Jan kalua dari muluik ambo. Kalau ambo sampai lamak, alun tantu lamak dek urang. Betul. Alun tantu lamak dek urang, betul. Tapi dek makin kamari makin banyak yang manyabuik lamak, tapi ambo pun kan ndak buliah jemawa, ndak buliah. Iya. Dan ambo tetap berusaha untuk tanang, tetap ambo pantai, perkembangan, ambo pantau perkembangan kadai ko, semakin kamari semakin positif. Alhamdulillah lah. Dan iko pun ambo lah berencana nio tambah karyawan surang lai. Oh, awak kiro nak tambah masuk sabalah lah awak kiro untuk tu. Mungkin lah ado sebagian dari kawan-kawan yang dakek, yang support awak suruah buka di lua. Dek posisi ambo masih bakarajo, jadi memang alun bisa lah. Alun bisa lah. Alun bisa. Lah banyak dari pelanggan, dari kawan-kawan, bahkan ado yang support dana. Carilah tampek, piliah di ma, tapi ambo atau urang rumah ambo yang manjalani. Cuman dek posisi ambo masih bakarajo, jadi memang alun bisa direalisasikan lah. Oke. Uda Ferry, ambo yo, iko nampaknyo sebuah menu andalan. Kalau ambo lah mancubo ko. Memang rasonyo ado pahik, ya. Betul, betul. Dek karano ado herbal itu tadi, ya. Betul. Dan iko menjadi sebuah menu andalan. Nah, tanggapan urang-urang yang alah mancubo maminum iko rato-rato lamak. Lamak. Dan ado nan urang rumahnyo suruah kamari. Betul, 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 betul. Dan Uda Ferry sendiri alah mangecekan, ado urang manyuruah mambuka cabang. Betul. Apakah memang keinginan itu akan dalam jangka waktu dekat atau masih lamo? Memang sabananyo ado rencana lah, mungkin kalau kini ko ambo terlalu capek kayaknyo buka, soalnyo ambo masih termasuk baru lah, walaupun kadai lah bajalan, lah urang lah tahu lah, jadi perbincangan urang lah di lua. Iya. Tapi ambo ndak terlalu nio tergesa-gesa untuak mambuka di lua. Ambo mantapkan dulu di siko. Insya Allah nanti, ambo niaik bana sabananyo nio manolong urang buka lowongan karajo tu. Niaik awalnyo sabananyo itulah salah satunyo. Iya. Alhamdulillah kini kesampaian. Mungkin paling lamo 3 tahun lai lah. 3 tahun lai. 3 tahun lai paling lamo, insya Allah ambo akan buka cabang. Jadi kalau iko lah Pak Ferry raso udah stabil, udah aman, udah bisa Baru kito buka di lua. Dan itu pun ambo pastikan ambo dak bakarajo lai. Oh, oke. Sabananyo kini lah ado dalam rencana, cuman, Sebentar, sebentar. Kalimat terakhir tu harus dipotong, itu udah ngupload Pak Suwaji. Pak, izin, Pak. Ndak, Suwaji tu bosnyo inyo. Langganan ambo juo. Langganan juo. Langganan juo. Uda. Iko memang, apo yo, ambo katoan? Ambo batanyo agak rahasia dapua saketek. Batua, batua, buliah. Bara omset dalam sahari? Omset, minimal atau rato-rato? Kalau kini minimal ciek, insya Allah dapek. Minimal ciek sahari. Minimal. Salangang-langang. Salangang-langang, yo. Oh. Kalau dulu mungkin awal-awal buka dulu 50, 100, 200. Jadi, satahun lah, satahun kamari ko, omset mulai stabil. Omset mulai stabil. Kalau dulu dari makanan dan minuman. Makanan dan minuman. Kalau dulu raminyo cuman Sabtu Minggu, kalau kini alhamdulillah lah bisa disabuik hari-hari. Hari-hari. Hari-hari insya Allah ado. Apolai kalau lah libur. Nah, Lapau Bundo awalnyo, jadi jua sarapan, lotek, lontong. Dan kalau ambo libur Sabtu Minggu, ambo cubo ngaleh teh talua. Jadi timbul inisiatif, kayaknyo ko menu malam cocok. Ambo cubo buka malam, ternyato malam lebih jalan. Lebih jalan daripado pagi, ya? Sehinggo Lapau Bundo digeser pagi, digantilah namonyo Teh Talua Abak, gitu. Jadi Lapau Bundo tu ndak buka lai ko doh? Ndak buka lai. Ndak berang Bundo. Ndak berang Bundo doh, lah jadi Teh Talua Abak ini. Deh, lah nyo akuisisi jo Abak tu Bundo ndak berang. Boleh omset segitu, ya. Boleh omset segitu. Buka dari jam bara sampai jam bara, Uda? Bisa order tu sekitar 5.30 sampai jam 12 lah. Kalau itu paling lambek? Salambek-lambeknyo jam 1. Tapi kalau ado nonton bareng bola, baa carito? Biasonyo kalau ado hari-hari tertentu kayak final champion, itu kan mulai jam 2, itu ambo ngaleh sampai pagi. Oh. Kayak final Piala Dunia, semifinal tu ngaleh sampai pagi. Ngaleh sampai pagi tu? Sampai pagi. Oke, oke, oke. Udah, Uda, kito baco lo komen liak baliak, Uda. Siap, siap. Ko lah banyak lo bakomen-komen, ah. Dari Zas Naufeldi. Ah, ko Pak Yayat, ko Pak Yayat. Iko kawan awak satu PT dulu. Satu PT dulu? Iya. Lai minum teh talua pinang, Pak Yayat? Doakanlah capek-capek. Ah, kameramen galak sih undangnya. Triyono Putra M, Abak is the best. Amin, amin, amin. Donald bin Rajab, sia nan di Pinang. Ah, iko teh talua pinang, ndak sia nan di Pinang doh. Dewi Agam, sukses dan makin berkembang yo, Minang TV. Tarimo kasih, Uni Dewi. Dasril Jambak, teh talua Abak ko. Wah, iko ketua IKSB Sei Pelunggut ko. Oh, ketua IKSB Sei Pelunggut. Ko langganan ambo juo. Selain ketua di siko, langganan ambo juo. Ah. Ko ciek lai. Des Manis, di ma tu Sei Langkai, kato, ya kan? Sei Pelunggut. Di Sei Pelunggut, Bu. Sei Pelunggut dapua 12, di muko pasar BBC. Ah, bakomen lo do Dasril Jambak liak. On the way ke Teh Talua Abak lu. Siap, Ketua, ditunggu, Ketua. Ya. Eka Saputra Lakitan. Wah, itu mantap. Iko senior ko, senior ambo di UMKM ko. Osni Koto, onde lah masuak TV lo Teh Talua Abak ko. Iyo ni, ande. Afifuddin Af, mantap. Waduh. Ado nan komen, Teh Talua Tagak Tali, mantap bana, Altaf Noval Ali. Oh. Kayaknyo lah pernah cubo mungkin tu. Alah pernah cubo atau baru ka mancubo nampaknyo tu. Nak den lai sabuik mantap bana tu. Ah, mungkin ko urang misterius yang kasih ko, nah, Uda. Ah, Uda. Memang usaha kuliner ko ndak pernah mati. Mati. Tapi naiak turun pasti ado. Baa Uda mensiasati? Apakah dengan menu-menu baru atau apo segala macam? Jadi, alhamdulillah, Pak Fred, dari awal buka, grafiknyo sampai kamari ko naiak taruih. Naiak taruih. Dari awal buka, grafiknyo alhamdulillah naiak taruih. Dan ambo lah punyo komitmen, nan partamo dipertahankan di raso. Iya, pertahankan di raso. Ah, baa kok urang datang kamari, alhamdulillah yang datang kamari rato-ratonyo tahu jo raso, nyo pun mancari raso kamari. Betul. Dek ambo ado raso di siko, makonyo banyak yang datang kamari. Bahkan yang ndak ambo duga datang kamari. Yang tidak diduga pun tibo. Salah satunyo kayak, bahkan yang urang-urang PP Batam datang pakai oto, ambo pun memang ndak disangko, memang ndak disangko. Berarti memang dari muluik ka muluik. Muluik ka muluik. Muluik ka muluik itulah promosi sabananyo yang paling mantap, yang paling efektif. Jadi urang langsung yakin. Kalau ambo buek pun pulang di jalan lamak atau apo sagalo macam, alun tantu urang picayo. Alun tantu urang picayo. Tapi, ya, dek urang lah mancubo, dan itu yang nyo sampaikan pasan ka nan lain. Ah, di sinan nan lamak. Betul, betul. Walau dari jauah sekalipun nyo cubo, nyo pengen tahu, ah, ko recommended ko batua apo indak? Batua, batua. Di rato-rato 90% langganan ambo bukan warga siko. Oh, ya? Oh. Itu yang buek ambo, ya, sebenarnya sampai kini pun masih ndak picayo. Kok bisa gitu. Kok bisa, ya? Kok bisa? Mungkin warga siko, yo, 5% lah. Mungkin komunitasnyo banyak, ya, bukan, Dia multi etnis, jadi banyak yang pengen, banyak yang. Betul. Jadi memang rato-rato ko dari lua. Bahkan warga-warga siko nanyo, "Kok bisa, Pak? Kok bisa rami itu, urang mano sih, kok ndak kenal?" gitu. Jadi ado yang dari Piayu, Barelang, dari RS, Tanjung Uncang, Marina, bahkan ado dari Tiban. Dulu bahkan ado dari yang dari Nagoya. Ado yang dari Nagoya mangaja ka siko. Ah, yo mancari yang iko. Kan? Tidak semua orang, tapi jauah-jauah urang mancari, pasti nyo cari iko. Kalau teh talua tapai, pinang, mudo, dan lain-lain, di ma pun dia bisa dapek. Batua, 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 batua. Tapi teh talua tagak bana ko, karano namonyo dek baujuang, dek namonyo itu alah baujuang, mau tidak mau, itu yang mambuek urang penasaran. Batua, batua. Baa kok bisa Uda Ferry maagiah namo teh talua tagak bana? Jadi, iko kan sabananyo kan di kampuang lah viral, lah rami di kampuang. Di siko alun ado. Oh, jadi iko memang di kampuang alah pernah. Di kampuang alah ado. Di kampuang alah banyak. Jadi, ya, ambo danga-danga, jadi ambo suko cari kayak di YouTube, di medsos lah, cari-cari. Oh, kayaknyo ko mantap juo. Jadi ambo cubo cari, cari-cari informasi. Cubo dapek lah. Oh, cubo pakai iko. Kebetulan ambo, tapi kalau untuk herbalnyo ambo beda samo di Padang. Kebetulan ambo punyo kawan dakek, punyo toko ubek. Oh, di Padang? Di siko. Oh, di siko. Nah, jadi ambo tanyo yang dari Padang itu, ado ndak barang itu? Manjua di siko? Jua di siko. Katonyo, kalau nio, Pak, ko yang rancak. Oh, diagiahnyo nan rancak. Berarti diagiahnyo nan rancak. Herbalnyo babeda dengan yang di Padang, beda, karena herbal tu direkomendasikan oleh kawan. Dari kawan, batua. Itu makonyo Uda Ferry mancubo sampai 10 kali, batua apo tidak? Batua, batua. Oke, oke. Jadi, setelah ambo cubo, sebelum digalian kan ambo cubo dulu, batua ndak ko? Oh, ruponyo setelah ambo cubo, yo cocok. Cocok, ya? 3 hari mandaki. Jan tagak bana garak tu. Ndak, dek namonyo, baa kok bisa banamo teh talua tagak bana?